Kardom, aphrangsi Karbi Anglong Live akorte lapen ingjir atum aphan sitame, lapen Karbi Anglong Live kelang akorte ingjir kedo-an aphan ta neli ahin pen adap kimi akardom pajirlo. Neli kedamtang aningkan kepaklangpon Monjir Sopo aluthui paklangponlo, lapen pining lethot sitame kopai kimi pen Mir Sopo aluthui puthot kedamtang arni, niphai 12 arni paklangponthulo. Lasi neli kaiketa labangso alo kejorpon chengponbomlo, lapen nanglitum sitame labangso alo kenamponji aphan neli Karbi Anglong arat kedo-an sitame labangso rong aje nangkedun along pon-ik tame, lapen anam jumhek pen nanglitum longpon-ikji. Labangso alo anam ke sika 200, lapen kedamtang asengkan kepaklangpon Monjir Sopo aluthui abangke sika 150. Lasi Karbi solangdo arat kedo-an aphan sitame neli ahin pen nangchiningri pu alam abangke lahenlo. Taralangso along kepadopon Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Sertalin asengkan along rong aje nangkelangdunchot lapu kejui haihui abangke henolo, kejuichot puke nanglitum alomso chotji. Nanglitum akai along kemesenji aphan isi aphurkimo keponlongji aphan nanglitum bangphutin sitame matha-iknon, lapen neli kepaklangpon alo anchot kali Karbi aphurkimo lam, Karbi ta sam, lapen kaprek kaprek chokli chophajo alo an sitame nanglitum longpon-ikji, lapen akulat abangke helipad adungsi do-iklo. Labangso along nanghumri lote neli lothui pen kechenglok kaprek kaprek chokli chophajo alo an sitame nanglitum long-ikponpo. Lalo kemesenji aphan ilitum kaiketa klempon lonang, lapen nanglitum sitame nangcherap chetodun nangji, ipi alam kaiketa chinghon chenam, ipi alam kaiketa ilitum chinghon nangji. Ilitum lammet lamchong kangcho kling ajoinesi pini arni anta Sertalin karcho along jutang jubat ta ilitum pangchopon longlo. La-anso si ilitum somindar adang along pachethangdunji aphan kaiketa nangli neli lapen alangli kaiketa ilitum cherap nangji. Ilitum kacherap kacheto helo ilitum along ajakong kedolo. Lapu-ansi neli pen ripcheklo, kardom.